warra ba ta la ko ba ma to ka ma ko
kwe re tse thapelo moruti. Dumelang Phuthego. A robe dithogo ka kartana tsa thapelo. Mo ine la rara le la morwa la mo ya o boitshepo. Rara re hano rra mo motlaganeng wa motlhanka ga go rra. Yo sa ileng a robala morena modimo a rona. Le ra re Jehova rra o modimo Yesu. Modimo na le thata le mo mo go tsothe Jehova modimo a rona rra. Re mo amogela hano rra mo motsimo. Ra amogela le bona ba modimo a ka go tla go mmoledisa Jehova. Ra re modimo a ka rra solola moya wa gago o boitshepo rra. O ta gore nonohatsa o re tsenye maatla rra gore rra modimo a ka rra re kopane re ne so go sengwe rra modimo re go lemoga o ka re kgonesisa rra mo tirong ye modimo a ka rra Jehova rra ka motsadi Jehova ra rapela ra itse gore Jehova ha o leng teng modimo a rona ga go sepe se se ka palega morena modimo ra itse gore Jehova rra go fentse maba modimo a ka rra yo kile a tsena gare ga batho mme rra o re solegeditse rra modimo a rona gore ope yo dumelang rra mo morago e bo Jesu Kriste rra le ha ka sone o tla tshela Jehova rra re bua mahoko wa rra e le go tlhompha le go itse maatla a gago rra gore se modimo a ka rra Jehova rra sta re gogela rra go tshologelong gore ka nako nngwe Jehova rra e wena o e tlhomileng morena modimo a rona o tla re kopananya nabo ba ba robetseng modimo ra rapela rra ra re Jehova re balwa pa le ta gagwe mo pele ga gago bana le botsadi Jehova le ba modimo a rona ra ba tlileng mo sirra wa go ta go polisa tsala ya bone Jehova rra ra tsa go le kalo go wena o na le nofo rra tsotlhe di bui morena modimo a ka tse di tebedi le gano go ta go paka ka motlhanka wa gago ba fe nonofo le thata ka lebitso le mata la morena wa rona Jesu Kriste ke a rapela amen. Amen. Lebogile moruti. Batsadi lo ke a le dumedisa ka leina le le maatla la ga Kgosi Jesu. Ke tla gore lentswe la me la le mo gore ga le ke segwagoe ka bolone. Ke bidiwa Victor Chivasera ka ke bile kgantele gore ke tla le fitisi botokanyana ke mongwe wa bagolwane ko kerekeng ya Pentecostal Ministries gonne re a Obamakeng ke mongwe wa ba tsamaisa tirelo ya gompieno ke na le Nevers le ke o dire ka gale re tla be re tsamaisa mmogo mme tota ke sa tseye nako e ntsi ya lona a re tlhamaleng fela mo thulaganyong ke tla bua ka Setswana ga go na le ope o sa itseng Setswana ka kopo mo ranolelego gore gongwe bontsi jwa botsadi bo kgone go re utswa re bua ka Setswana ka nako e ke tlabe ke kopile motsadi Mphile Gabana gore a tle gore amogela Alimputsa tshepo yaka kitare Jesu kilapetsi o morena ba ga etso gongwe ke supegela gore jaaka lo utlwile gote ke o Mphile Gabana ke nna ba ga etso leina la me le batho ba le poetseng thata ke dula Durban yaanong gongwe ke tle ke le amogele mo lapele la o ntsala ke motho na re itsile Hudson Mokodi ke ntsala ke ngwana Rakgadi mmaagwe ke ene first bone ya dikgara
ke ene setogolwana sa Nthamoretlo jaanong ka go rialo ba gaetsho ne ke re ke tsena ko e ke le amogele ke bo ke le leboga go tla ka bontsi jo bokalo batsadi ba me gore re dire tiro e ya tirelo ya tsalano mme ka go rialo ba gaetsho ke le le ntse masego le matlhogonono ke re ba gaetsho go lla sa ga re dire tiro ya ntsalake ka lorato ka go rialo ke le amogetse botsadi Amen. Ati Jesu onampo akilila jwale ampitsare toho Amen. Mare tabogele lenaneo ka nako e re tlebe re tsaya tekodiso go tswa mo go re moemedi a bana. Dumelang batsadi kana ka se dira ra thobela. Nya ya be kutsonyane ha go tete go se go tsaya la gore tsamaile ya ba go tsaya ra rona. Nya le ba ga itse tsamaile sentle thata. Go sena se go pese kopi. Ne re tsogile gore ngwa traffic ya go chase ka re batho ba chase fa be kgwedi hedi. Ngwe tata ire go kgwetse. Nya le ka nne ra ha bana le yone re boa re montsi go tswela ba ke ke tsa gore ka bokhutshwanyane re ka re a ra nna le kgwatho e ke batsadi mo gore se tsene nna ke go nne ke na bua monna ke ntsala rona ke monka nwa na na 100 years ona 100 mere ke mfanane mo gore se ke ga ikokobetsa batsadi ba bona ha Ya re boga motsadi le ka mphasegela seo Ati Jesu onampo hakilila jwale ampitsare tekodiso go tswa mo lapeng re ba ga mang letsatsi Melang Puteo. Hilo tiro hela e kutsanyane ya ka re ha bana. Ba ga tsola rithe. Ba ka re sa le tsamaile ga ra bona sepe se khorletse mo lapeng. Lona ne re tshubile maru a mme re be ga modimo o leng ya mme tiro e dilo pele ga ra bona se go ithala le goro monno ke mmitsa ke re gore ke ntate gape ke sware sa ra go teng ke baloma go tebile ke a lebo ke mo bueng ke mmiri Yeso kiena wa matomo, Yeso kiena wa mafelero ki a faleo. Yeso kiena wa matomo, Yeso kiena wa mafelero ki a faleo.
Jesu kiena wa matomo, kiena wa mafelelo, Alpha li Omega, Alpha li Omega, Alpha li Omega, Alpha li Omega, Ruri kiena wa matomo, kiena wa mafelelo, Alpha li Omega, Ruri kiena wa matomo, kiena wa mafelelo, Alpha li Omega, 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 Jesu kiena wa matomo, kiena wa mafelelo, Alpha li Omega. Amen. Re tla be re tswelela le thulaganyo ya rona mo lenaneong la lona ga e le gore o letsotse go na le tirelo e kgethegileng ka sekgwa ba re special items by the family ba santse ba e rulaganya mme ga o tswelela go na le musical item ke akanya gore a re re pina eo ba santse ba ithulaganya re be re ba tsenya gape a tswelela ka pina eo kgaitsana ntse re baakanya re ntse re tsweletse ke sa tswa go tlhalosediwa ke malome ga gore special tribute ke hela ba masika ba lelapa ba e leng gore ba batla go bua sengwe ka botshelo jwa ga rre ke sa ikgagapele ke rre nna le tebo go disele ke tsa rena kgona go bona re ba lekane mmogo ba ne ba nna ne re na mo dilo hosting strata hela se se ka kora after park ya hae ne re na mo dilo hosting tse di ka kwa re tsene sekolo mmogo hela gone ha tlhabologo ra go tsena mmogo ko St. Joseph's College ke ra re ke re ka boammaaruri nna ke ema hela go lekalo ke tla be ke neetse ba lelapa ba masika go tla go ha sengwe mme kopo ke gone gore re nne bogegonyana pina eo hela e be ba simolola ba tsamaela ka kwana Ha ke batle mang kapa mang, ha ke batle mang kapa mang, ke batla Jesu fela. Ha ke batle mang kapa mang, ha ke batle mang kapa mang, ke batla Jesu fela. Ha ke batle mang kapa mang, ha ke batle mang kapa mang, ke batla Jesu. Mickey,
Sa wa bua. Kana di product di le ke mo tsile nya. Bua. Ke a le dumedisa mo leineng la ga Kgosi Jesu. Nna ke bidwa Lesego Pass. Ke ngwana Hudson Mokoni. Ntate mogolo nna ne re mmitsa di-products. Ro thele bonna ke ne re mmitsa di-products ka gore ona a rekisa di-products a nna re reke di-products gore re nne healthy re nne fit a di balolla ka maina a tsone ha tsile ko maungyana beke ya di-products ga e sale o ta tshwere go beke ya di-products e be re mo nickname di-products ntate mogolo na ntsalo a keepa fit ya rata gore batho ba itlhokomele ba nne healthy ntate mogolo ha ke ise ke nyalo re o ntse re nna ko ngwang ketetse ko lapeng ene ntate mogolo a le gone ko maung a ba mo tsenelela re o nyala le ngwanake o mo nyala le a mo tsentse mo khoneng ke mmona a didimetse le ene ke bona gore nna sa expecta gore a bata wa lo a dumedisa ke introduce nya ebe potso yo ye ntsho go hatsa ba gaetsho ke tsewa ko maunko bo raraite ke nna mmemma ntate mogolo na bata dio tse di thamaletse nna sa bate bana ba gagwe ba nna hela ba tshamekisiwa nna le lorato ya ka re meditse di-products anong re le neetse yo mongwe ngwana ga yo ha the don o ta bua ka moso ke ene di-products yanong ke a leboga botsadi Na mo tsere sentle mo tswana o ra right. Re dile sengwenyana. Tanna ke ba hesanyana MC a ke tse yo mo. Botsadi ne ke kopa gore re te go MC ne ke re a re kana ka moso thulaganyo ya teng ke e haperileng gongwe batsamaisi ba tee ba sa tshwane le nna ke reng ya pheseng go ba sa letelle ke a usinora. He just arrived from Johannesburg. Yes. What must I do? No, sing for us first. Can I celebrate the Ke 100 rata ho years? dumedisa batsadi. Yes. I would like to address myself ka Setswana, but my Setswana is mixed ka hobane ke tswa South Africa. And then Lapo took me with a surprise again. If when you give the best of your service, telling the world that the Savior has come, be not dismayed when men don't believe you. He'll understand and say, well done. Oh, when I come to the end of my journey, wearies of life, and the battle is won, carrying the cares on the cross of redemption. He'll understand and say, well done. Amen.
ulifika laka Jehova ulifika laka Jehova ulifika la botshabelo Jehova ulifika la botshabelo Jehova ulifika laka Jehova ulifika laka Ya di dumedisa phuthego ya modimo nna yo ke emeng ga ke bidiwa go salamang ga bana ntsala ke gana re itsile ne re sa mmitse ntsala ya rona yaka bonkonne ba setse ba buile ga gore batsadi ba rona rakgadi na le motona be gore rre mogolo be gore botate ga bana ke bone ba nneng ba tsalwa yalo le ene mme yanong tsala ya rona borre ba bantsi ba e leng gore ba tshotse bana le bo rakgadi ya rona na ba le teng mme yanong kana rakgadi le malome gantsi bana ba bone o ithele bontsala yanong go twe ke basadi ba bone yanong ne re nna re molwela hela kore hela ga di-family tse di le teng mongwe le mongwe yo a reng ke monna wa me yo mongwe le ena a re ke monna wa me nna thata wa me ke monnawe yanong go na le nkonne o mongwe yana o didiwa o bonetsa ke tsora o setse a go rogile mme o mo tseleng yanong yo ke ene o ne a ratiwa thata nna a ratiwa yana ne re hela ga go emelelwa a emelela mo gaborone ga a ya bobonong o mo romelela madi a ba mo ra re mogatsaka ke eta koo ke go romeletse madi a sešabo yanong ke wena o ta bong nkapela nna ba utlwana tota mo e leng gore le thandine o tsore o na a itseela gore ga se ke no touch yanong ke re kirialo ke re e ntsala rona nna le lerato ba gaetso nna re itsile ne e le motho o nna le lerato bomma ke gopola gore mme ene mma malomagwe o monnye mo go ene mme no ka se ke o dumele ke monno o nna a thompha mosadi mogolo mme o godile ga ka ke a kgona go takwano ke dumela gore le molaetsa o ta romela molaetsa a re wa itse gore motogolo wa me nna mpha tota mme a mpheta tota mme kwa 34 ene bona gore kwa 1925 but no ka se ke o dumele gore ke motogolo wa gagwe yo e leng gore o mo heta mo go kano yanong ke re ngwana a rakgadi hei re lathegetswe le ga gone re ka seke re reng kore botshelo ba motho ga reng ke re eletsa gore bokhuta but nama ya gagwe ne e setse e lapile mme mowa one tota ne re eletsa gore o kare o ka tshela hela go ya bosakhutile so mo letsatsing la gompieno ba gaetsho re ha tota ga re le mo go kalo ka gore re tshidile le ene o re hile lerato la gagwe le le kalo le e leng gore ga le kita le tswa mo dipelong tsa rona ga re go thola re bona mmele wa gagwe kana nama ya gagwe mme hela ene o ile o tshela ka bosakhuti mo dipelong tsa rona ke re o itse gore e ka re baengile mo gompienong ka lerato leo la gagwe la nna le supa mo lehatsing ruri ke dumela gore le ko le godimong o ta tsamaya ka yone tsela e ntseng yalo ka lone lerato leo o ta amogelesega a ya go ikhutsa a itapolosa go iteleleng ka motha wa bohelo ke a leboga batsadi ka magoko a kang Amen. Okay. dumelang batsadi nna tota mmene ke boleditse rakgadi nna ke le ngwana ga mr kelikile dikgang le ntsale ntatemogolo na re itsile tota ntatemogolo na re itsile ne e le motho o lorato tota ka gore le go goleng ga rona ne e le motho o ratang go takola pele a bomang ba sone e kgona gore na re setse re dule ko sekweleng ga ba atagela le ga bomang ba go tšhaisa ba tae ba mo ithela ko lapeng mme ebile tota story se ke ne ka se utlwa ka mama o ne a bua gore tota ntatemogolo o lole tota gore a nyalo ke a tsamaya ko tlokeng a ke isorane le sebanka kana e neela moa wa gago gore bale
ka Kagiso. Ke a leboga batsadi. Number 5. Well done. Nala batsadi. Na re tsela mokoni ke ntsela ge rre. Mmago na re tsela ne lana wa ntlha a bobedi le nna motsalantata. Anang gompieno na re tsela na tene ke metsela ntsela ka lebaka la batsadi ba rona ka ba ba mo botshelong. Mme na re tsela re ha tsile ko bonong. Ke rata engwe le engwe e bora dikgang na re a re checka baruti. Na ka ska bona tana a sa thola matsikana. Ne ke rena tana le bana ba gago a ba ka tsa ra bona ka tilente ka le bona Ruth le tani. Ka le ka tara na ga tilente le thole road. Ko se ya rona ba ga etse. Ra go mo banne. Ra go na ritsi. Ra ma go na ritsi le ke no anta mo bane ba ga dikgang. Ene aba ragwe le kopane grandfather ra gago ne lene wa ntha mo borre. Betso ke a le dumedisa mo leina la morena wa rona Jesu Keresete. Bagaetsho ke le dumedisa jalo mo leineng la morena wa rona Jesu Keresete. Amen. Ke bona e le gore ga go a tshwanela gore ke be ke ka nna hela hatshe o sena tlhaka ipegela ke ka e latlhelang gape le ga gammane ka gore re yo robetseng go e ne le re yo lerato jaaka le ntse le mmua betso a le lerato thata a rata mo mogwagwa diagwe ke hano jaana ga ke meganaga ke mogolwe bana ba gagwe ke mogolwe Mathuba ke mogolwe Thandi ke mogolwe Samuele ke mogolwe yo robetseng e le ne le lepodisi ke bana ba ga Mangwane Thandi Nthare ngwana wa ga Nkoko mogolwe mme ke ba ke motsadi yo wa bogape yo lerato le kalo yo ke leboga Modimo ka gore bo mogwagwadi a go botlhe o na a ba itse ke le monna yo lerato bana ba gagwe le ga le ba bona ba lekana na tshedisa bana ba gagwe sekgowa bana ba gagwe na ba ile bana ba sekgowa bana ba gagwe ya ka eno wa last bone Thandi tota nna ke ne le ngwana o matepe e le ngwana hela o matepe go go tshwarwa se Thandi a go go tshwarwa se he go batla se mme ra bone o na a ba godisa sekgwa thata ke gopola Mangwane re ke tsana go lapeng ka ra bona na bereka mo office of president a ke tsana ke tlhola le gore go sekgowa ka Mangwane le ene ne le mosadi o sekgwa thata monna o na nyetse mosadi o montle thata o ga isa bana ba gago ga o tsena o mo leba yana ma bone no ka re le ba lekgowa mme batong ke tla reng ke tota ke tsebisa mokutlwa botlhoko le go leboga Modimo gore Mangwane wa gagwe go robale ka kagiso mme ke rialo ke re betso bana ba ke mogolo a bone ka tsela e ntseng jalo le ga ke santse ke le ha ke bentse ke na le bona jalo jaaka ke ba peputse le sekala mona ri ana ke ne ke mmele ga nkgobola serota mme betso ke ne ke re ruri ke ne ke mo melegiswa ke le bakala gore ra go nang thata hela thata ya ka le mona a le mole ke ne le monna yo le ratso hela thata ba ba go ba tsela sekgowa ka bona ba le ba kima yana ba ja sekgowa mme a ka be betso ke a leboga Modimo ke re Mangwana mo ga go ba le ka Amen. Dumelang bagaetsho. Amen. Dumelang bagaetsho. Amen. E ke a goroga ke tswa bobonong. Ha go to mosadi yo motona go tawa nna. Ba ntseng ba eme ha ba bua ke tsore ba bua eng ke isekete. Nna re yo ke ra go bo ngwanake. Ena le basimane ba bararo ba ba tshwanang le ene. Thandi wa isore ha tsana go bonong ke ngwana mo ga tsaya. Ke na le bonkonne mme ke nna mosadi o motona ka gore ke nonne ke itse gore go diragala eng ga ta go bonong ga ba itse go itse nna o ta ba letsa wa mosadi ke emeletse dijo batho ba Modimo nne ke ne sa ntsala ke mo e leng gore ga nne e le gore gate santu ke nna o nkabeng ke ile santu bonkonne ga ba itse nna ba basadi
nna e raga ba tsena ba go te mogatsake o tla ba bolelela gore nna mogatsake ke yo itseng gore ke ja eng ga ta ko bobono go na le monnawe ga ta o leletsa nna monna wa nna ko masimo ga ke a tshwenyega gore ke a go ja eng o tla boa le go le mmamalomagwe ga ke le ga yana ke nnesa wa mmamalomagwe she is 91 but re o na hita mmamalomagwe mme o ntheetsa a re ke le bolelele gore tota ya nneng a ehiwa ke rreo ga a itse gore o ta e bona kae mme a re ke le bolelele gore Thandi o tlogetse lerato leo mmamalomagwe o 91 o nkabe ke na le ene ke nna yo ke mo nesang mme ke bone go tshwanela gore ke te go hita mogatsake ke mo tlogetse le my last born ke rile modimo o ta sala le ene mme le ene gore ga ana mahoko re na le molaetsa wa gago ba tata ba o bala mmamalomagwe o itse gore re yona tota mmamalomagwe mo e leng gore ga re bona 191 o na mo tota mo e leng gore le rona a re tuiba re wena bana ba gago ba tshwana na re itsile gore o itse gore bontsala jone jo yaanong ke leboga modimo gore ebe ke kgonne go tsena ga ke ntshe le nna mahathame gore my husband o robetse re leboga modimo bana ba bomma ke a le bona mme ke lebogela gore ke be ke kgonne go tsena ka sebaka se ke nna mosadi o motona Thandi ke a leboga ba gaetsho a moa ba ntsala ke gore ba re ka kagiso kgotso ba gaetsho nna ke tulo bua ka sekgantshwane se sa rona se gongwe jaaka nne ke bua gore ke nna o mphile leina la me le lengwe le ba le tswetseng ke nna Durban ba bangwe o itlhela ba mpitse gore ke nna Nathale ke ntsalake ne re le ditsala ko gore ne re tshameka ka kete re bankane ga gongwe ke moraya ke re ke supa bokgaitsadi ya ke ba batona a re nyamba wa ke ise gope bangwe ke batla ba ba bannyenyanenyana yaanong ke moraya ke re monna yolo kana o rile o ta thaole o ka halelo monna o rile ene o tuwa go ga one makodua ene o sala ka tsa disesanyanetse jaanong monna o ba gaetsho nna re itsile ga ke itse gore ga ke sene mokoni ga ke itse gore lerato le tota re ta tlhola re le bona le tshwanang le gae nna na re itsile ba gaetsho ke godile ke sa mo itse ke ne ke mmona go se ikagenyana a nna ko Johannesburg o na ata mo gae a ta go le di-Christmas a gongwe a tile go thola batho a wela morago ke bo ke simolola go mo itse mme le motho o e leng gore go bonala lerato ela mo go ene ra tshela jalo le na re itsile le go boa ga gagwe kwa a nna a supa lerato leo gore a ke se ke bone letsatsi le ngwaga la na re itsile ke ithela go to omana le motho kana a shagaletse motho monna yone e le monna wa lerato yone e le gore tota ka lone lerato le ne le tlhokwa ke modimo monna o re dirile tiro le dintsi le re na le seriti ka ene le bosiwa ja banna bagolo monna yone nne go sa supe gore banna bagolo a bana bonna ke bothe bontsi ja bone re ba nyadisitse nna ke nna wa nthakolola pele la bogelo re nana le malapa a mararo jaanong monna yo bonna ke bothe bana ba isi banyana ke ne ke ba nyadisa le ene ke ene e le gore ne re berekela mo go ene le ena a nyadisang bana ba re e le mogolo a rona gongwe le gongwe le go ke ntsi kwa re tsamaile re ntse re nyadisa bo monna a rona mme ke leboga seo ka gore ntsala ka o supile lerato le lekalo la bo modimo le bopelo thomoge le go itse gore bo monna gape o ne a sena mowa a sephirinyana o itlhela gongwe a ka buela le batho ko thoko kana a ka bua ka wena ne le motho o ikanyegang thata ke raya gore ka go rialo ba gaetsho a mo a ntsala ke o robale ka kagiso ba gaetsho ke a leboga dumelang babirwa dumelang bakwena ke a le dumedisa ka leina la Kgosi Jesu motho yo a ke mo dibileng ke ngwana rakgadi o kgwele lebele a le gantate ntate a tshola rona mme monna yo bona nna nthoga tsatsi le letsatsi a mpolela gore ga malome a ne a tshela nkabe ko go nyala yaanong wa gana ka gore nyetswe ke madelong
monna yo ke monna wa me itse gore 100% ke ne ke re ha ke ne le nna ke ona tswa ha gompieno wa rangwana a ba re a ke itse gore gompieno ke o robala kae le babedi ka gore lona ke le rata mo go lekanang nna le o bonyetse o itse gore monna yo nna ke latlhegetswe ka gore ke ha ka boroni ke ne ke ikamile ka ena ke namile ke phutulogile ke itse gore ke ne le monna gongwe le gongwe ke wa le nna ditsile wa le nna ke latlhegetswe babedi mme ka re moya wa ntsala ke ga o robala ka go o robala ka kagiso ke ne le two piece ya uta two piece tsene tsela tsa bogolo tsa mamsadinyana e ke ne ke rekelwa ke monnayo ditlhako tsa teng gona ne di swa gompieno jaana malatsing mme two piece ya e santse le teng ya ke ne ke rekelwa ke monnayo a rekela gore wa nyala o bona chandi ke witness ya mongwe le mongwe a le mwana ntsiana wa itse gore mosadi wa ga ntate ke yo le gora gore monna yo go ga malomago bona go boka go tle ne le magogoka e le mampempe mo go yena nyame ka re ngwana a rakgadi ga moya wa gago go lolege tsama go ikhutsa motho wa ga mokoni ikhutse re tla kopana ka tsatsi la bogela amen le dumedisa gape mo lenane le matlala la morena rona Jesu Kriste halleluja ke nna motsamisa tiro wa bobedi ke bidwa Leonard Vas jaaka a buile tabe re ntse re tswelela ka lenaneo la rona jaaka re tabe re tswelela di-special tributes re o robetseng gano ke mo kereke ko End Time Pentecostal Ministries ko Block 6 ko rena tsena kereke teng nna ke mogolwane but ke leloko se ka se buang ke tswalela the special tribute se ka se buang ka re ko kereke o tlwaelesegile ka go bitswa Rago Tebza ne re mo itse ka go bitswa Rago Tebza ke na le dingwaganyana ke leloko ko kereke yena ke mongwe ba choir so ha ntse mo leto la melao tsela kereke jaaka Rago Tebza se ra kgona go itsamaisa kgona go itse go kereke ke mongwe wa batho ne ba tshwara nako ka gore mo choir re ta ele re ta ka nako re baakanya ha ntse re ipaakanya ta bona Rago Tebza
a fologa khombi gape le ga kereke and taba re le ipotsa gore ka nte ra go thepsa o kgona ya gore ka dingwaga tsa na le mo go tsone o kgona itsisang ka khombi ane o kgona ya gore ka dingwaga tsa na le mo go tsone a itsise ka khombi just ne re kgona re makadiwa ke sone seo ka mo picture re kgona na fologa khombi a se re bekenyangwe ne ntshwana a ta e tshwera na fologa khombi a tsena ke ra banna ha no go diro tse tharo 1 2 eta bana ya gare hale ha pelenyana hale a se re beke a go entshwe ine le ra go thepsa but before ke re jaka re tswalla ka lenano la rona ke tabata go bua go bala temana ke ha kana ba bela Setswana in Psalms 27 verse 13 I remain confident of this. I remain confident of this. That I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Hana ka paka gore e le ruri ke bone bo molemo ba modimo mo le hasela ba tshidi o ka ruhatsa lefoko le fo padiena gore e le ruri okay re amgala mai bona ka so re haletsa mahogwana gore e le ruri ke bone bo molemo jwa modimo mo le hasela ba tshidi ka gore mo bo ga tsa gompieno o tshela mo go fitela go ga tsena ga se a go motho ka bontse re le banana re swa ka dingwaga tse re ha re foti wa bosotsogetse nowadays ha re foti ka wa bosotsogetse for our age not for and for our age my age not for our age my age ha ke re foti a se ke for my generation that's how it is because most of us we perish but for him to have lived such years, he has really seen the goodness of Lord in the land of the living. And because of his age, even up to his last days, but because of age, because of born and stuff, he couldn't. But because he loved to, because Hana Akonate, Nakona Yukisako Kereke, hallelujah. I thought of this. I never know to Nale. Before getting our route, in a remote Scomorago, give me a page. Here, Tamha Subakase. Hallelujah. Haputuku Bohu Ena Bohu Tuba Sheba Jeso Si Papano Sahota Sidi Basa Masiso Mokame Diana Otsiba Serisi Toka Mokame Diana
Swallow
Sabor,
ponya matia konyana kololani nonyukana lo kololani kolulaya jinuambe esa kiongena nano bakholwa ka rena dikgati kololami nonyukana lo kololani kolulaya jinuambe esa Aloha, my sister. Rachel la katiro la rona. Before kazinya maruti, tirulene khasio mo Facebook mo maranyene. Mo page ya Not to Men and Women. So after tirulene what ko level la hape, just go to page na mo Facebook ya Not to Men and Women and rewatch again the program. Hallelujah. Kita kupasilu hesehla seja kita bagi meleta murti butale kutahu arhan nora lufu.
Hallelujah. Ne ke re le me a re ke sekitseng mo moeng. Mme ba ke simolle ka go le dumedisa batsadi ba me ka leina le le go godimo ga maina otlhe, leina la Morena le Moleki wa rona Jesu Kristo wa Nazareta. Ke lemoge mo go kgethegileng ka tlotlo le lerato le lekalo baruti ka go alogana ka ditilo tsa bone. Ke lebogele Modimo letsatsing le. Ke bidwa moruti Bigi Kanta Butale. Ke nna moruti wa ga Rehat Sebokone. Ke la ntlha ke bitsa ra ke bitsa ke Rafa Tebza. Rafa Tebza ngwana. Ke nna motsadi wa gago. Mme anong ke ithutile sengwe letsatsi jeno. Nna le ke tsaya gore mo lehatsheng lotlhe la Botswana o rata nna go etsa nngwe ke eng. Yeah, look at him, look at away. It's a mobile when I'm a fish. Yeah. And then we told Rato, Kawamaru, Ali Toto. Namputamu. Namputa pass, let us remove. Pass. Nalurat. Hana si 99 meja pali. Yano angkan lawat mati orang. Oh, kita tujuan. Nakong I guess about 20 years ago and I was 17 years ago. Kisan siki kisu moshami kile moshamo buruti. Karena buruti kuna ni khaito. Kira mosabi ami kumara kira. Patwa kira ke hawan thati. I kisu no buri lenta silati mimi kile ni ko kira mosabi kira. Hawan thati batwa. Saya bawa kamaran tar. Uraya. Kira kira mana sipelin. Kawan thai. Apa mana ke thai sakit. Mereka buri bawa mahawe thai. Awar bote hera apa barat. Kira kawan thai. Orang boleh mali citi apa barat. Kira ya. Are orang boleh rapat cerita apa barat. Are bacu. Atau malu kira kira apa yang kali itu malah kira em. Mereka atau puasa ban thababan biji hab dulu kami emelta. Kalau ratu lele karo, lele kibo na pada lore mohoni. Mepula le kena ki buah hansingi. Mepula la wa maru. Me John 3:16 yare honne mudimu oratile hatsi mo ho kalu mo abileng alenela morwae o esi gore mongwe le mongwe yo dumela mo go ena se ka la thega me a nne le botshelo ka bosakuti. Re bona lorato ka rehane. Re bona lorato mo lehatsheng. Mme ha gona lerato le le hitang le motho a ka neelang botshelo ba gagwe. Motho a intsha sethabelo a intshetsa wena. Mme lerato la ga Jesu ga le tshwane le la batho. Nako nngwe ene mosadi yo wa mpotsa gape gore ha tuisha e le nna ke na le bana ba le 5 e le nna le bana ba gago mo teng re palwa ke go tswa go tlo re tseye 1 wa go simolola yang kana ha wa di mothale sentle ke na le go phadimo e go mara ke re ha tuisha ke simolola ka o monyenyana
Oila, e ke tsa ke morata. Oila, e ke tsa mogolo. Oila, e ke tsa monna. Oila, e ke tsa mo. Oila, e ke tsa wena la wena. Ai. Mme ke wa maru ha ntuisha. Ngwana ke a le motse. Go tsena motse mo go nna ga se sepe. Ke a motsa. Nka mpa ka swa. Go la go ngwana ke a kuya le mo ntu. Ke le kone. I'm saying that first thing me ka be ke kgwetwa ke gore ke ngwanake Jesu ene ke modimo ha kuruti upe sipe ke ha se ka isa seo ha ke sha mo ntumo ta utla boko aba mpona wa nkitse le mmotsi aba mpona ke sha bote aba ro a go ntshwara la go bona re ho ta utla la pele age kana ta motho kana nta tsela mo mollo ra mapiri mo ngabe mapiri re bona gore mollo ha se na me modimo ka sepele o hita tautona modimo o thodile le godimo le lehatsi a go swela lusulo le thotsa kholo ga le tshwanela moruti butale a swela ngwana ya gago ka gore go ngotsa ba gore ha ka se ya tsena mo mollong batho ba go botsa gore o no le kae moruti ngwana a swa ke lorato le leng gore ga le na bolekanyetso mme modimo a le mogologolo kalo ba le ya re ga isa bone e le robala kana tathegelo kana go nyadiwa gore a ba hologa ko tirong ya bo modimo a ba ta go nna motho a direla wena o itse re gantsi ha wa akanya ka bontsi go kotsi Jesu Kriste o re swetse rote o ska ya kanya yalo o swetse nna a sola wena le wena le wena le wena le wena o swetse nna one hale mo khoro o na ka ntse nna ra bile le re na ka ntse nna ke so sa nna ke tsa gore re mo koni o rata nna thata mo le hatsing lo da ke le mmeha okay le mmeha a re mo koni o na rata ene he o mo kae mmeha no a re mo koni o na rata ene he da ke a re rata le ka ha bare re mo koni o na re rata rote bare ba ka man nna le Jesu Kriste na rata nna amen le rato la Jesu Kriste le baganye nna hala go kgona le Jesu o buile gore o ka be a piditse dikete tsa bankele tsa ta go sotola mo mogorong a isa kokoteng mme na ina ka bong ka gore na ka ntse gore hanka sika ka swa biki butala ha ke ana moruti hanka sika swa biki butala to go bula ke boja hanka sika swa biki butala to go bula ke malwetse ona mangwe a kere hanka sika swa biki butala ha ka itse boitumelo le lorato mo botshelo ba o na ka ntse nna le ha mo kokotela a utlwa bothoko a kua a re modimo wa me o ntatetseng o na le gore ra somo le dipikiri tsena mme lorato la gagwe ha ka gore a somo le sepikiri o buisetsa gape mo lepakong ka gore ha na ka diralo biki butale na ka ska tshela biki butale na ka ska le botshelo ka le tota na ke tshwana la ba tepsa ke na le ngwaga tse 53 mara ba re ko ha ke sa boammaaruri ha re lebile bolo
ngwana o mongwe ta go gona ntare excel ke bona ke ke ntate mogolo a re wa kare ora no ga o ntare ora ha go 28 ya bona ke ntate mogolo Mena ki imeleza sona tsama. Kama dia ga Jesu anta tse. Amen. Amen. Mena tsana ba mpola la hela bare. Buila ya. Ke ka madi a tsologileng go mogoro. Ke wela. Bontsi ba batho ba go di heleng e se gore ba dirile boleo. Boleo ha bo ise batho go di heleng hela. Nna ke leuhile. Hona batho ke sale ke sokologa go enta 30 years ago ke sokologa mme hona batho ba kopana le nna ba nthabara ga to sokologe go na ba tibelo ga to sokologile after 30 years go o ga re ke a ditso ka ke toy ba ta go ga to sokologile ga to moruti ga ba dumele ka re ba itse le kire ya ga ke Hasi boleo hela bo burisang ko di heleng. Number 1 sin ke gore Jesu Kristi ile modimo ka sepele. A le mo kgalelelo ya gagwe, le mo nnonohong ya gagwe, a le mo totong ye kalokalo, ya reng a ntse mo setulong. Bosigo le motshegare go na le ditshedi tse di mo dikologang di re o boitsheporare. Di sa emisi. Di nna di mo galaletsa ka gore o tshwanela ke toto 24 hours a day. A le makgalelelo ye kaluka. Ga isane ya ga tona bo. 24 hours a day. Mona gore ga ke o na le sedi le leng gore ga o kgone go maatumela ka ntata le sedi le. A tswa mo kgalelelong le tota eo a tamo le hatsing a ba go swela. Wena o bore le soleo ga le sepe ga o le bate. Bolemo ke bona o isa batho go di heleng. O gama madi a modimo. Wa tsa ise sepe. A tshuletse wena. A re hala o gana lerato la ga raba tips. Go tsuko ya. Again, me a o gana lerato la modimo. Bolemo go ne go. Bontsi ba batho ba di heleng ka gore ba ganne lerato la modimo. Kana ba sa ditse le na le thwatwa. Moruti o nkgatile ba le dithogo tsa so ba tšeelwa ke pelo tsa bone ka gore Bible ya re pelo ya motho e mano e rile e bo ferefere go gaisa dilo tsotlhe ba mo gona ga ke tšibua yana pelo ya bone ba ra re tota re yene ke a sane hatsi pelo mme yone pelo eo ke yone e isang bontsi ba batho ko diheleng tsatsi jeno amogela lerato la ga Jesu Kristi. Haleluya. Gore ke a dumela modimo gore o dule ko le godimo. Ka nonoho le matla a gago a tetseng. O tela lehatsheng e seng rote, o tela nna. Mme sone sethabelo seo. Nna ke bona le mothoro. Mme ke mothoro le gore nka se ke a o lathela pa, ke a o tsaya, ke a o Jokimo Kala
modimo ra leboga moruti ka lefoko leo re tse re tswelela ka tirelo ya rona ke tla bitsa moruti Ramonaka go tla go fa lefoko le ene go tla go kgothatsa haleluya re ka mo emeletsa ka sefeng baruti ke a le dumedisa ke a le lemoga botsadi mo lapeng le bana le phuthego ya modimo e gane ke le dumedisa mo leineng le le maatla la Morena Jesu ke bidiwa hela yalo go te Ramonaka leina le lengwe la ntlha ke la Tshegogatso ke a lemoga mme ora gore na ke le motho na a itse modimo kana a rata modimo mme a ba mpitsa leina hela re ke modimo a le nosi gore a bona ko mongwe gape mme fa gongwe tle re hela ke bua le nna be ke re ke osi ke ene hela o siela mo lehatsheng gape ke a dumela gona o tshwana le nnake e tshwana hela ke le nosi mme leina le raya tota gore nya ke ene modimo a le nosi mme ba bangwe ba ba nkitseng fa ba re modimo tata le tota hela gore yo ke ene modimo a modimo a re tsogatseng ba gaetso maloba ke buile gore ga re bua ka ene le go senya nako mme nako e tshwanetse gore e le rona o bue rona ka rona ba re santse re tshedile ba re santse re gata diphuphu tsa rona ka dinao yo o robetse ke buile ya gore ke tshegogatso mo matshelong a rona ke gore re lebelele dikgato tsa gagwe ka fao a neng a gata ka teng le gore a rona re ka gata yalo ba tle re fa go ba tswana ba bua ba re ya morago e gata go ya teng fa go tle dipapane e se tsona
sa gate tota ile go se go la Setswana se nna ke sone se re kgabo ya morago e gata go ya pele e gatileng teng mme fa o e bua ya no le ba bana mo lapeng gore dikgato tse motsadi a di gatileng a re di gateng a re nneng tsone re nneng sekao mo go tsone a modimo a re segatse ga bogologolo moruti Butale na bua gore mo dingwageng tse di 20 tse di fetileng ga kereke a rona e simologetse kgakala ko yunibesithi ya Botswana mme ne re sokola re kubile kwa re kobiwa ka ntlha ya batho ba bangwe gore kgone bona gore o kgona motho mongwe a bo senyetse tshiamo a wele gore o tswa a ka lefatshe lotlhe le o sa itse gore o dirang mme gone re ne re bopile re dirile thomo ene modimo a e re romile go gasa evangeli le go biletsa batho mo modimong ke tiro e modimo a ena a re bileditse kana a re bileditse ke ra le moruti Butale le moruti Tau le moruti Thukara le moruti Bakang Motlhake bana ba berekile ba dirile tiro ba dirile thomo re ka ba mabala kgaka le bone ba berekile tiro ba e dirile bone ka gore motho ona ga nke a tlhoka go marwa seretsenyana gore o bone gore bo na le seretse a modimo a re segatseng nya ne le go fetagela tlhe batho ba bodimo ga ke a tswelela le thero ne le go dira mo go tekeng torobatšhe a ke ga se gone moruti ne le gore ke le ikitsise gantsi ga ke rera ke lebelela batho pele be ke bona o ke mo itseng ganong go rela ga gompieko ka re re bantsinyana e se e le go mo itse hela gore a se ka tloga a nthimolola mo thaimeng motho o kgone go tlhagisololo o mongwe hela ona o thaoronyane fa ke thaisitse a ba go thaisolola ke ga leba mme tlhale gore a ke ba bone sentle gongwe ka gore ga ke ba bone ke tla tswelela sentle a ke fa gone o kgona gore ke bue ka bona ka mga ke bua ka bona ke sa ba gone go siame ba gaetso a re tlo go lebelela lekwalo ke le mo go tshenolo lekwalo le la ga tshenolo le ke la ga Johane kana ba bangwe ba re Johane ga tlogana ne go moruti gape Morena Jesu a sona na a rera go botsa batho ga gore ke mang o la mmalina ke Johane mo bolobetso la ke Johane le motho mongwe ya no ga le ba baruta ba gago lona la re ke mang no gona le motho a le bona bothata mo dikarabong mo barutaneng ba a re o Jesu morwa modimo yo sile tsenolo kwa bo 22 temana ka le 12 mme yone e balega jana ya re bona ke tlo ke tla ka bona ko pielo ya me ke na nayo gore ke duele motho mongwe le mongwe ka pa tiro ya gagwe e ntseng ka teng mo go bua ene Jesu ka sedile a re o tloga tla ka bonako mme ebile tuelo na lone o e tshwere ka satla go tlo gore a duele motho mongwe le mongwe ka fa a dirile ka teng rotlhe gana re romilwe mme a re dirile go ya ka thomo kana re phuthile mabogo o etsa yo mo pedi mongwe o phuthile matsogo a bere go phuthile mabogo le bele ba bereka mme morena o etla go duela motho mongwe le mongwe go ka ga berekileng ka teng mme mona mogolo o berekile tuelo ya gago o e amogetse tuelo ya gago o e bone mme rona ba re santse re setse a re tla e bona a re tla e amogela go ka ga ditirong tsa rona gore ga ka re mogolo ga bua ka ene a re mongwe le mongwe ka fa a dirileng ka teng mang kapa mang motho e tla opela ri a ba motho mang le mang motho mang le mang motho mang le mang a yorile
atle lia bisolote aesa dibi motho malema aesa dibi rot re le o file re tletse kgalalelo ya gagwe mme go tlhokana le gore re ipankanye re ipatlisise gore re tle re bone tuelo mo nakong ya yone ka gore a re ka bonako gore ga go beela nako mme fa gongwe ke tsekere o tla tlhoka go nna sego a batla o ise o mo lemoge le morena mme o tla go duela go ya ka fa o berekileng ka teng wena o phutileng matsogo o re lebeletse o re shebile mosotho a rialo o re shebile mme mo go gore shebe ga gago tuelo ya gago e tla nna yone gongwe o seke o bone legelele sedinyana kana yone taaleri mme ene o tla ba a tlile go duela motho mongwe le mongwe go ya ka ga ditirong tsa gago a re ke nna a lefa le omega wa ntlha lwa bofelo tshimologo le bokhutlo ene mosimolodi wa tumelo ya rona le moetsi a ke go utlwa gore wa simologa bile wa khutla ke ene a lefa le omega kana omega mme ga gona gope yo ka go neelang go ka fa ka go neelang ka teng mme go na le batho bangwe lona bana mo lapeng e tla re monna mogolo a tsofetse a robetse go tu o lo ibe o robetse a gona go lo ibo a o tloga gore le tabogelele kwa le batla modimo e ne ene botshabelo jwa rona batla modimo e ne ene mokaedi wa rona mongwe tla bua re go tshela mo go nna ke keresete mme leso ke phenyo mo go bao ba dumetseng mo moreneng wa rona ke phenyo mo go ba itseng ga Jesu e le mmoloki wa bona e le moitsi wa dilo tsotlhe ke ene mme re tshwanetse gore re nne le matshelo a rona mo moreneng ke dumela gore ga re ka tsaya lefatshe la rona le ka siama le ka bolokesega sentle gore fa o ke ngangisanye le batho ba re lefatshe la rona ke la sedumedi ke la bokeresete ke re go tala ka gore ga re tshware tlhobolo re mme fa o ntlhele gore a le west go na le ka batho west nna kana ne ke makale maloba ke maketse maloba tota ke tloga bosigo ke tsaya malome kwa ke a re amorakeng a be ke gamakala gore ne re batho ba bosigo ba nthuleane ba tswa kae gore a go robale bana ga ba robale bagolo ga ba robale gorela mo bojaneng le monna o a ba nna tlhompha modimo dilo tse dingwe tse a sa di dira kana o dira yalo o itlhompha wena o itlhompha yaanong a re itlhomphetlhe ditsala mo morena 14 e bere go sego ba ba tlhatswang dikobo tsa bone gore ba nne le tshiamelo ya go tla mo setlhareng sa botshelo ba ba tlhatswitseng dikobo tsa bone jaaka rago taps o mo setlhareng sa botshelo le go tsena ka dikgoro mo motseng re beetswe dikgoro gore polelo ga e bua ka go e bolelang bontle ya dikgoro tsone tsene mo go teng go tlebe go le gauta re tlebe re sa tlhagole re tlebe re sa dire sepe a batho ba motle re paola ke go amogela Jesu hela gore re tle re nne mo letlepong leo a re mo amogele a ka mona mogolo a mo amogetse o iketlile ba bangwe gongwe bile ba tle ba ra go ke be ke le ene gore gore o nne ene kana o tshwane le ene go go amogela modimo kana Jesu Kriste e le moloki le mopholosi wa botshelo jwa gago 15 e tla be le temana bofelo malobane ke hitlha go ramotso mme ke ne e fetang ka re go tsena gore di bua e re di lebeletsega di a bua ka 2 hours e ile ga moruti a tsena tota ka ne ka nna lesego gape ka se ka rera
ke reditse hela ka re moruti ya tsweletse ga tswela a ba re nyatla ke ba le temana go fe motho ba nna ke a tsamaya go tla sala o hitha moruti o ha moruti mo mathateng kore batho ba fela pelo mo nakong tse di sa tshwanelang ka ra ga tsamaile re te re tla gore sepe mo e be re kwa ntle ga dintša le baloi ka re ke mathata ka re kwa ntle ga dintša le baloi le bagokafadi le ba bolai le ba diredi ba medimo ya disetwa le mongwe yo ratang ba dira maaka le dilo tse tsotlhe tse di sa siamang mme ga re lebela ko ntlheng kwa e bua ka go tlhatswa dikobo mme e be o tla re bolelela ka bone ba gore bo mmamaka le boramaka ba boile ba lotsana le ba diredi ba medimo ya disetwa gore bona ga bana tshwanelo ya gore ba ka ya go le godimo ka gore ba ka letlatsa leso le ka seke le nne sentle ka seke le nne le thogamo le godimo ga le bue ke mongwe le mongwe le iwa ke ba ba tlhatswitseng dipelo tsa bone ba tlhatswitseng meba ya bone bao ba itiseleditseng mo boleng teng jwa modimo ba itiseleditseng gore modimo e nne mmoloki wa matshelo a bone bone bao ke bone ba fiwang tetla ya go ya ko le godimo jaaka monna mogolo Rabo Tshepsa yo o inetseng a opela pina re ke a inela ka pelo le moya ke inela mo go wena go le thata gore tumedi e bokete e na le dikgwetlho go tshwana le botshelo go na le dikgwetlho mo o senang tšhelete o sa itse gore o ka ya kae ke mathata a botshelo mme le tumedi lone e na le mathata a tumedi mme e batla monna yo pelokgale yo pelo telele yo boinelo mo go nneng teng mo mathateng wena ke sone se batlang ga e batle le gatlapa e batla motho yo pelokgale tumedi a modimo a re sogatseng e batla motho wa sebopego seno le seo se se botlhokwa a re tlhatsweng dikobo tsa rone re di swaufatse re ipatlisise gore le rona ka moso re kgone go bona morena wa rona a modimo a le sebogatse modimo a le tlhomogele pelo a utlwele botlhoko mme a le phatsimisetse sefatlhego sa gagwe a modimo a nne tshwaro mo go rona ba kaoleng batsadi bo bone mfano a modimo a bakwe boruti bo bone nahano botsadi botlhe ka kakaretso lesika bana a baagisani ke a le dumedisa ka leina le maatla le morena rona Jesu Kriste ke dumela gore botsadi go setse go rerilwe molaetsa o setse o tsene o gorogile mo ditseleng tsa lona o le golegile ba le utlwileng a modimo a bakwe ga o ka kwa boa hela mme o le utlwile a modimo a bakwe o tla tlhatlhanya mo go one ko one o tla go gomotsang ko one o tla go tshegetsang mo seemong seo se galetseng mo seemong seo le mo go sone a modimo a bakwe mme ke tla hetla ka temana hela e le nngwe hela ga ke na go bua ka yone ke go e bala hela gore ke utlwe e le mofago a modimo a bakwe mme yone e balega yana mo lekwalong la ga tshenolo wa 14 temana ya 13 ya re ka utlwa lentswe le le tswang ko le godimo le re kwala o re go sego baswi ba ba swela mo moreneng go simolla fano le go ya pele go bua mowa gore ba bone tapologo mo letsapeng la bone gonne ditiro tsa bone
di ba setse morago a modimo a bakwe ke tla kopare o beng ditlhogo re ratelele lefoko modimo ntate o maatla o tlhe le tshokologong yana phirimane yana letsatsi jehova morena modimo re ya go leboga fa le phirimile le re phirimeletse morena modimo a rona re na le wena ntate bosigo jwa gompieno o re tlhokometse morena modimo wa rona o re neetse kgomotso ya sennela ruri morena modimo wa rona o re neetse tshepo morena modimo wa rona o re neetse lefoko le e leng botshelo mo go rona rara ka leina le le maatla la morena wa rona jesu tate ke santse ntse ke re morena modimo wa rona ke ba bana ke ba batsadi ke ba botlhe ba ba neng ba le gaufi le motsadi wa rona morena ke re ntate tsamaya le bone ba kgothatse morena modimo wa rona o ba tshegetse o ba neele lesedi ka metlha le ka metlha a leina la morena le bakwe amen nyanga hepela ka re ba go tshetse mme go na le dibui tse di tla tsogang di bua ka moso a modimo wa bakwe ra go tshepsa e ne le ntate a modimo wa bakwe very close to me hela ka moruti a sa tswa go bua ke ne ke direla mo ofising ya kereke but ra go tshepsa na iphamatsa ba go tswa a ntatela gone ko ofising ya kereke a modimo wa bakwe re ne re tlotla re ne re bua dikgang tse di tona e ne le motho o neng a tsamaya a rekisa di-product ya ka mongwe a sa tswa go bua a modimo wa bakwe ke ne ke mo itse a ntse yalo a nnang tlhola gone ko ofising a modimo wa bakwe ra go thebza gape go na na le tsa itshetsang ka tsone ko ntleng ga yone ya di-product ela go na a dira tiro ya go ka go thusa ga trade world ya a modimo wa bakwe nyane re kopana thata ne re e le motho o neng re le close tota nna le ene re le gaufinyana a modimo wa bakwe ke gakogela nako nngwe ke mo etetse gone mo lapeng mo yaanong ga re ntse re tlotla a ba ntlotlela ka botshelo gwa gagwe santse le bodisi le nako e neng ba apara dikaki marokgonyana a makhutshonyana ke hitile hela ka yone a ba ntlotlela ka story sengwe a re le godu di kilela motšhe a ra ba a le ditse o feta mo festereng a re bona modimo a nthuse mothako ke mmatla tota gore re na butse fenstere mothako gore ra batla ga fenstereng gale kante ra go thepsa o eme sentle ka modimo nthuse ga motho o ela a tumela gone wa ba mokgaola a re utlwila mosimane a re kiti kontle a modimo wa batho e le ra go thepsa e le ka ga ne ra ke re kgore nne gaufinyana re bui a modimo re bone bona amen le thepsa ne re le gaufi tota go simolola ya sekolong kwa malaysia nna ka se ka ya malaysia ke go mo pega thepsa a modimo wa ba le ha boa ke nna motho ntla wa mo tsa go airport go itlela ba go hetsa dithuto tsa gago ko malaysia a ba tla kwana a modimo wa ba ne ke le gaufi thata tota le le lapane a modimo wa ba ya mme ke a leboga ke batle go bua go le go bontsi mmela ntse ke sa ka letsela nako go tsaya modimo le sa sa Hallelujah. Le tloga la mosuo mme le tse le tenyana ka nako ena ke tabe ke emeletsa moruti wa rona wa bogelo go ta gore ga lefoko le ene ka sefela le seo ke tabe ke emeletsa moruti taba Ayo,
Thank you very much. Riale Boha, Baruti, Kilitile, Galatompa, Galidumedis, Abolin, Mata, Lamarna Jesu, Imisa Garaki, Amudimo, Kajesu Creste, Baruti Babanzemba, Basa Barutuaba, Muruti Mutale, Muruti Ramanaka, Muruti TV. If I leave the hell of Tovos, Ban Tovosa, Ban Subawarena. BBC, born before computers. But I got the Bible, the most the cell phone. Can I have a Katahoa? No, sir. It might be a little to BBC, born before computers. No, Riale Bohaka, Kaleta Zile, Pirimania Piano, Riale Bohaka Butilo, Yoruba Peleretang. Jagare Mukone, Jakabuile, na Rimiti Halakalina, Kanaka Sekili Kalina la Raho Tepsa. Tepsa never changed Lina, such a letter will get Tepsa. Multiple seven was in Tuta, 1996. Again, again, Sokolo, Hagisan, again, the Chere. Maybe they tell us what we want to get a market shine like a sword. What about Havanzia? Now I'm happy like a bonnet, what like a foco, about to set a pay. But one among no pity. I will hit it in the ball. When I get a Gahovala, I give a Bola Lavore. I will Malabolo Ladi Pesale, Ma. Midi Pesale Modal, he tell a Hababi. A guru hit. I don't know how to do some so hard. Charababila, how we will have or Tawala Modi Pesale. Nalabaria Nabawala Motor about Navajo Jamuti. Psalms 116, verse 15 year. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Precious. Precious. Kima. Ora precious. No, don't worry. Ora precious ora hore. Solo se precious, que solo se twapako. Que solo se turu, que solo se ntle. Que solo se ya wangutwa. Jano har balante hate. Le sola ba itsepile precious mo pele. Kama thamudi re wa video hela gona dine ba di teng montse ere ke tswa ke dire situation right now yana hate le so ba gaetso le so hela ka bolone ra itse gore ke selo se se masisi se se busisi kana se masisi ha go molato wa ke se masisi ke selo se se masisi ke selo se se tshosang ke selo se se gantsi se tlisang botlhoko mo lapeng le sa bo se diragetse mo go lone. Hallelujah. Mare ke ha ke makale le ha ke maketse gore mo lesolo la ga Remokone wa itse go iketlile go iketlile go kwa batho ba ba mothakga ke tshidile ko la tshilele la le gare go tswa ko ke batho ba ke tshidile bona thata batho ke ba rata batho ba le botho batho ba tswa ko batho ba le ba sena sepehela botshelo ke botshelo mo go bona me ne gona le mme mongwe mo motseng mongwe ke tla seng ke o bua yo neng e le gore ne le songwe le molengwe o dumela gore go tshwantse go lelwe ga mo gare ga beke mo kana mo go tla bo go le motshegare go tlotlwa hela a ba tsena hitela go sena yo lelang o tla ba bua go tsa gore nna re bathong ke go sela ngwana o tinga sa lelele ke o pya ba lela a kopana bana re ngwana re kgang ya ke re tsamaye mmogo kana batho ba le ke a botho e tshela ba sa lela ba lela go sa kgathaletse gore a o itse motho wa teng mme mo lesolle ga ke tsora mme o na ka kgona ga ka gore ha go lelwe
go sa lelonyana 1 re o ne a godile tsa batho go tshetse re leboga modimo ka dingwaga tsa di tshetseng mme a se ka di tshela hela a bona gore a itshenkele morena a itshenkele morena yaanong lesola motho yo ntseng yana go sa kgathaletse dingwaga tsa gagwe gate gape le ga morena is precious hela ke re precious lesola monna a le kana a na itshenketse morena gape le ga morena le tshwatsa kgolo wa itse le kgatha modimo le siame gape so se precious se a kgatha precious stone go taba tema ke le tlapa le kgathang gape le ga morena yang le sola mosiami moitshepi go ra go te saint go twa moitshepi motho yo o neng a lemogile ga le moleufi mme a lemoga gore a tswe mo boleufi ke gore a ikatumetse morena Jesu Christ motho a teng ga a tlhokagala le sola ga go morene ga le tshwenye le precious yaanong ra itumela ka gore gompieno re mo lesong le re dumela gore le precious la motho yana a itshenketse morena yaanong morena wa batho ba modimo kana pholoso tota ndi kere ke pholo ke bue ka pholoso ga se selo sa bana pholoso ke ya mongwe le mongwe yo tshela mo lehatsheng le le ka kwa yaanong yo o mo amogetse morena a ntse a le motona re mo itse a ntse a le mogolo re mo itse a ntse a le mogolo nna o feta ka 49 diba 49 mme o nkgopotsa monna mogolo Simeon mo Baebeleng go ne go le monna mogolo go te Simeon ga Jesu a sona a tsholwa o tla wa ko tempeleng o itela morena Jesu e santse le nnananyana a mo tshwara a re selanyana ba kana Jesu o kila nna motho o kila nna ngwana a nya letsele o kila a bula a ithuta go tsamaya a re wa tsamaya yaanong a santse a le monnye monna mogolo Simeon o tla tshwara nna na yona a re seo se sentle yang batho ke dumelana le montle morena Jesu a sa tshwane le ntsala ke rile a sona a tsholwa batsadi ba mole ba ba re se kgakga ya ba kene mosimpila se se ntanyana yang batho mme gate mo go Simeon go ne go senotswa pele ka mowa go itshepa gore wena Simeon ga o kitla go swa go tshela o bona mmoloki wa lehatshe a re gompieno ke mmone mmoloki seo se se ntanyana batho a re mme ebile yaanong nka swa ka legodimong ka kagiso yaanong ga sone a rialo batho ba re le nna ke monyi mo ya ntefetseng ke se ke le mopholohi Yaanong le wena o santse o ka re le nna ke mmonye mmoloki le ene wa itse mmonye mmoloki yo ileng a mo lefela dibe mme re a leboga ka gore gompieno ga a tsamaile jaana o sule lesole le precious a re leboge modimo ra raka leina la morena Jesu re a leboga
re leboga ka mpho ya botshelo yo kileng wa efa re Mokoni, re leboga ba kileng a tshela le bone, re kile ra tshela le bone, re leboga botshelo bo ileng ya re ka bo santse bo tshililwe ba iponna pholoso, ba iponna poloko. Re a leboga ka gore gompieno leso le re buang ka lone lentswe la go la re it is precious before you. Re a leboga Modimo wa rona, re a leboga ba re ne re tshela le ne re motlwaetse re kopa gore o re thuse re amogele gore ga ke re re mmona molasi le le ka kwa mme ebile o re thuse re ya go kopana le ene go go wena. Re kopa tse tsotlhe ka leina la morena wa rona Jesu Kriste, amen. Ke a leboga baruti, ke a leboga leo baruti botlhe ka boraro ka le leboga. Re tswela ka tiro la rona re go motso gore re heditse yano mme nka tshwaleana gore o se ka makala to receive your healing, to receive your salvation in such a gathering. Modimo o na lebile go diragatsa lefoko la gagwe. Hallelujah. A go tshwana gore kgantele o no tsile ka botlhoko maori a no fela botlhoko le go tsamaile ka gore Modimo teng gano o na a lebile go diragatsa lefoko la gagwe. Hallelujah. Pholo ha go kerekeng hela, pholo e ha Modimo a leng teng. Hallelujah. Kana go ene ke tla bitsa ra lokota go ta re ha dikitsiso le maleu, announcements and voice of thanks. Ra lokota ha go le Kinayo Morena, Kinayo Morena, Kinayo Morena, Nako ne re ile go mo exercise 6 o'clock. Ra wa wente program ya memorial service. But re ho ka metsotso ile for re potile ka. Ne ka bokhutsanyane ba gaetso. Ke ta kopa ra lenane go rata re bolela lenane la ka moso. Gore le me jang. Ya no a ke mono ro tsena ka tata le ne ka bokhutsanyane ka moso go simolola ka 5:30 bona mosi until 6 o'clock. Ke ta kopa rata bua maina a batho gore ba kgone go gore mongwe wa kgone go ikitse ba gaetso. Dipula di ana gore a gore re ka go tshwara nako ka re ga re itse re ka moso go taema jang. A gore ba le maina le batho ba lenaneo la ka moso. Dumelang batsadi. Dina la mkele ka ndikgang. Ke tla be ke tsamaisa program ka moso. Mme ne ke re ke bakanye sengwe la gore ka moso phakela re bakanyetse ruri mosoi o tla ba bona mo nakong ya half 5 to 6 o'clock in the morning. And then ni kopa re botlhe ba ba tla ba le mo programong ba ba tla tshwarelang ntate go tswa mo ntlong ba ba ipakantse mo nakong eo. Maina a bone ke a latelang go kwalwe ka bosesane ba ba itse le ba itshwarela go go nya Rabasimane Ramalepana Malapela, yes. Kitiso Mokoni, Mahapuludi Malapela, Tato di Sele, Tapelo di Sele, Lame Malapela, Dayton Disan, the King Mokoni. Kana ko e ha go bona muswi le tsa gore be ba ipakantse engwe ka hetanga yone ke ya phekimba ga iso phakela ko portirisane sentle
tla ba rena le bangwe ba tla ba re phekisa dikoloi ka kwa rana program ba maina ba ba sokola nya ke go tele bona hela ba bangwe ba ditui ba tla mo go tlekele ka mme ke heta ka yona ya go dirisa no mo go ba gaetso a re ka leka ka bojotlhe gore banna ba tla ba le teng ba re phekisa dikoloi ka kwa pheking ke yone e ka gale le kopo hela botsadi gore ka moso a re goroga a re dirisane le banna ba tla mmale kwa ntle ba beile gore ba re tlhokomelle dikoloi a mme ka a le kalo ya leboga. Thank you. Ke ne MC wa rona ka moso and then re tswela ke ta kopa segela e be ke beleditse moruti a mbure gore a tswele ka thapela so se tiro la gompe na tswele ka thapela. Amen. Kena dana baso te wa amen. Ne tshitilo go tsena go le ba gamodimo ka tirelo ya letsatsi le gampeko ganele go ka bokere o itse ka o ibela na go godimana re supa boleng teng ba rena mo le sola ga ra go tebza re riana hela yana gore re teng. Hallelujah. Amen. So ke le ba gamodimo thata re ka go ba tlogo tsa rena ra rapela modimo ntate o modimo le mo phirimaneng ya gampego maitsebo a mantle modimo ka ra a re ne re tlo go ikgopotsa kgotsa le go utlwela le go tswella modimo ka ra le go bona o le modimo ka botshelo bo ke mo bonela ba ga ra rona re mo kone modimo ka ra a ba khothatsa ba re supegetsa tsela ya ba maru gore tshokologo e le ba mari e a tshela e teng modimo ka ra re bone ka botshelo ba ga ra rona ra re a go leboga ka botshelo ba gago re go lebogela ka botshelo ba bana ba lelapa la gago le masika otlhe modimo ka ra re lebogela boleng teng ba gago modimo ka ra mo botshelong bone so tso gore bonela modimo ka ra mme mona e ne le se ikgopotso go leboga le go lemoga gore o modimo mme modimo ka ra re sa tswa go hebetsa tirelo ya rona le fokola gago le dule ka batlhanka ba gago modimo ka ra ba ba re gakolotseng gore le bo Simeon go sia digosi ba ile ba lemoga modimo ka ra gore o modimo wa matshelo modimo ka ra le mo botsogeng
mme re batla go lebogela letsatsi la gampieko Modimo a ka rra ka mafoko a dule Modimo a ka rra gonne lefoko la go la re ga le nke le tswa le be le boa le iphutlhere Modimo a ka rra le dule le dirile sengwe mo dipelong tsa rena le re fetotse mo dikakanyong tse re ne re na le tsone Modimo a ka rra gore aga go re isa ko pele gore le mo dingwageng tsa bogodi Modimo a ka rra wa galalediwa wa bakwa go tsa dikgosi Modimo a ka rra tirelo ya go ke e wetse Modimo a ka rra re ya malapeng a rona a harologane Modimo a ka rra le mo dikgaolong tse di harologaneng a eno wena o re dibela mo go sengwe le sengwe mo ditseleng tsotlhe tse re tla bo re di tsamaya a eno wena o salang le mongwe le mongwe wa lelapa lena Modimo a ka rra re ikapesa ka ga tlase ga madi a morena wa rena Jesu Kriste a re tshololetseng gore re tle re bolokwe re nne bantle Modimo a ka rra re apesa mongwe le mongwe o sala mo lefelong lena le yone tente ena ka ga tlase ga madi a morena wa rena Jesu Kriste re ya go leboga ntate ka leina le lentle la morena wa rena Jesu Kriste a re tle amen. Hello, Hamurti. Re tswalla lenaneo la rona yana pele kita kopa borre men ba le barataro ba le ba ta re tsela re go mosisa mo ntlong 6 men who ba ka tsaya go botsane ka sehela se but the rest that swela le lo pela millions le sa go pe ka gore gona le metsiana a bakantsweng gore letela la le hallelujah so once ba ha ba tsa re ba mose mo le ka opela le metsi di refreshments hallelujah Kata majombo se ala machaka mo la tulo ni la kai ba ta ke majongos like the jongos at bena ka kwan borre to ta mona mo holu ta ne ka ba bona ba ta ke ba le ka ba bona sun kita lagi na ta la di bona te kana majongos ya bona majongos ya bona sun te Matong abona
Hallelujah. Thank you. It's a case of ring up hello for le have they will bring food here. So remain seated while they serve you with the food. Hallelujah. Let's go amen. Amen. And then I will invite Ma Hazel to serve us with some few songs while we receive the food. Dumela. Ke kopa le re he phata ka komora ka go bona dithoto tse di goroga mo koloi. Jan tsela hela di ka hetang ka ne ke yone ka go. Ke le kopa ka kong re hen space re go sa dithoto mole di hetela ka. Ke kopa tsela ka boikokobetso beng bane. Ba le ka komora go ke kopa tsela.
Hallelujah. On a le mme o latlhegetsweng ke handbag e ntsho. Handbag e ntsho. A re a le bona le mmatise yona. A re Over there. Thank you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I'll be held in your hand. From the moment that I wake until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Gracias.